Helo, Lleucu dwi. Am y 2 funud nesaf, dwi am siarad efo ti am astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yma ym Mhrifysgol Aberystwyth. Oeddet ti'n gwybod mai Prifysgol Aberystwyth oedd un o'r prifysgolion cyntaf yn y wlad i arloesi wrth gynnig cyfleoedd i fyfyrwyr astudio trwy'r Gymraeg. Yma yn Aberystwyth mae ystod eang o bynciau ar gael trwy'r Gymraeg, o amaethyddiaeth i ystradegau, gellir astudio trwy'r Gymraeg ar gyrsiau israddedig, graddau meistr a doethuriaethau mewn amryw o wahanol feysydd a phynciau. Rydym ni'n cynnig mwy o ddarpariaeth Gymraeg mewn gwleidyddiaeth, mathemateg, ffiseg a'r gyfraith nag unrhyw sefydliad arall yng Nghymru. Mae manteision ariannol i ddewis astudio trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Eleni, mae'r Brifysgol yn cyflwyno ysgoloriaeth arbennig i fyfyrwyr astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae posib i ti gael hyd at 250 o bunnoedd y flwyddyn am astudio cyfran o doradd trwy gyfrwng y Gymraeg. Cofia hefyd, efallai gall dy gwrs fod yn gymwys i dderbyn ysgoloriaeth gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r coleg yn cynnig ysgoloriaethau fyfyrwyr israddedig a myfyrwyr gradd meistr. Os wyt ti'n bwriadu astudio cyfran neu dy radd yn gyfan gwbl drwy gyfrwng y Gymraeg, mae'n werth ymgeisio. Lawrlwytha ap chwilotydd cyrsiau'r coleg i weld os ydy dy gwrs di'n gymwys. Ynghyd â llyfrgell 24 awr Rhyw Owen ar brif gampws y Brifysgol, dafliad carreg o'r fan honno mae Llyfrgell Cenedlaethol Cymru. Fel un o 6 llyfrgell hawlfraint y Deyrnas Unedig, mae'r llyfrgell yn gantref i dros 7 miliwn o lyfrau. I nifer o myfyrwyr ni, mae'r Llyfrgell Cenedlaethol yn adnodd gwych ar ben holl adnoddau'r Brifysgol i hwyluso dealltwriaeth nhw o'u astudiaethau. Gad i mi orffen fo hyn. Yn amlwg, mae'r prif reswm wyt ti eisiau dod i'r Brifysgol wedi dyfu fel person ac i wella dy siawns o gael dy swydd ddelfrydol wedi tiraddio. Mae dros 98% o raddedigion astudio trwy gyfrwng y Gymraeg mewn gwaith neu astudiaethau pellach 6 mis ar ôl graddio. Mewn marchnad swyddi hynod gysadleuol, bydd gallu siarad a gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn golygu bydd wedi'n ennill y blaen ar weddill y gysadleuaeth. Wyddos di fod pobl sy'n gallu ysgrifennu a siarad Cymraeg yn ennill cyflog bron i 11% yn uwch na'r cyfartaledd. Rhywbeth i ti gadw mewn co. Wel, dyna ni am nawr. Os hoffet ti ragor o fanylion, cer i wefan y Brifysgol ar www.aber.ac.uk.